Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ausi kuti tili kuno kuferezi ground sio njokoni. Chama cha mwamba. Ngendi kamati adadi ele adadi. Chama adadi. Sanga chipaja nthawi ndipeleke maulemu kwa anthu ochepa. Choyamba ndipeleka ulemu kwa chikundi cha Ausi. Onapo cha Ausi cha ulemu wanu. Komanso ndipeleka ulemu kwa dictionary yathu, encyclopedia yathu. Dr. Francis Zipepe ulemu wanu. Komanso ndipeleka ulemu kwa director wa Nyamata, kwa director wa Mai ulemu wanu. Komanso ndipo anipeleka ulemu kwa mkulu na amina alipompano, amina ali classmate wanga. Ama mziwa kwa classmate wanga ajihana tabia na hiviana hawa. Awandienda classmate haine mapanga masamu ni moja ya ekonomi sijui ni wote ule mwanu hivi bore maso maule munipeleke kwa wina aliyense utenga waine ndiwo chepa chifaja nthawi ndikuiza naye kani ndione na kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akuima komanso akuwina anso asafune Profesa Arthur Peter Mutharika akuima komanso akutaniso akuwina. Utenga wachiwiri litokoze Bambo Suleiman kwa janso kana wabwino umene mwapata panopa. Ngendi wapempe mashalo amene muli pano titenge chisanzo cha Honorable Suleiman chijwe tiwatokoze kutabula panopa komanso masiku akubwera watipiteso kwawo sijui njokoni kampeni tasegulira mwanimba ndikugamba kuti mashado wanzanga kumbuyo ndikutokozeni mwabwera koma nanuso tifunaso kano ngati omwewo hede osanena kuti ndalama ndilibe kapena chiwoti salupa libe sizimaza zokha kuopa kulawula siyejwe amene azachedwa kuti ndi honorable ndani siwo okodi amene azikadia kuno siwo okodi apita kupembe siwo okodi ndiyendi kuno anthu wapembe ma MP anzanga panopa pali a MP akubangwe akatika ulemu wanu mene komanso alipipa maesesa je niso desese masanga takuza naye hiwoye kani ndiona kuti mwachidule kwa kukubwera mpepo kani ndioti Profesa Arthur Peter Mutharika akubwera kuzakonza ekonomi yathu akujua kuti tose tikuvutika choyamba tifati koze nkani ya njala afupa jani nakale kuti tikoze yote mae kena kutifuna tikoze ekonomi yathu kuti mitego ikazikike
Profesa akapita Mtalika siyotokodi chifukwa cha nthawi kweza kutekele nthawi tikaya tikukamba za manifesto kosalolompo mpano sindifuna kuti aliyense anyowe chifukwa choti kuya ku msonkhano tagwirizaneti koma nkhani ndi adadi tagwirizaneti komanso nkhani ndi MP athu Suleiman inenso kuti neba wapo pano lwetu Suleiman iso ndi MP anga ndi pangolini watwetu so Suleiman ineyo poti akamulinayo kale komanso makasa latu chimodzimodzi chifukwa cha nthawi mutilola atota mphepo ndi anthu onse chifukwa cha nthawi kuti tiyeni Mulungu atidalitse tipangaso msonkhano Blantyre momwe muno posachedwa pompano tiwapemphe mashado anzanga tipange misonkhano ku Blantyre tiwapemphe amkandawire alipipa ndi onse amene tili ku Blantyre kufuna kuno misonkhano pena paliponse siyo chokoleti tagwirizaneti ndiyo kwambiri Mulungu akudalitseni. Pano tafika sobano ndi pamalechereche pa nsonkhano kuchokera kuno ku Bangwe ku Ferris Ground kumene Vice President Honorable Joseph Masabo Neveka amayankhula kuchita chinthu cha wanthu msonkhano umene anali mulendo wolemekezeka kusonkhano mapakisa a Samia Suleiman omwe ndi phungu wa dera lino la Blantyre mbali ya Bangwe. Kunabwera anthu osiyanasiyana kuno, kunabwera kuno Aeronia Jihana anali pano kumene anavachereza akuluakulu anzawo a chipanichi, Regional Governor Charles Mchacha anali pano, kunali Mayor a Blantyre City Council anali pano, kunali Administrative Secretary Honorable Mphepo anabwera asopa msonkhano uno. Kunali msonkhano waukulu ndithu umetana akuluakulu a chipani chonse cha DPP anali pano kuzalankhula mamsomphenya a chipani cha DPP pamene tikupita ku chisankho pa 16 September 2025. Ndikuchakozani nonse kuti munali nafe pamene tinali ndi akuluakulu amenewa mukamukona nchithunzimo kuno ndi kumaperopero nditi kuti anthu tikavuta pang'ono kulika mphepo ndithu kwamba timashazi koma akuluakulu adakali pano anthu sakuchoka akufuna kuti amve kuti kodi zonse zitha bwanji kuchokera kuno ku Ferris Ground mboma la Blantyre. What I was telling them is that the campaign period has now started, and today we are here with Honorable Suleiman, and I was telling them that also we need Blantyre, we need people in Chiazuru, people in Palombe, people in Mulanje, whether it's in Sanje. We want the rallies everywhere. It should not be idle because the time has come. It's not about we want to make sure that they should be following us everywhere. We call it division of labor. Let's make sure that everywhere in the southern region, we have rallies everywhere. As a party and also president in the southern region, how prepared are you to make sure that you do a campaign that brings the much needed vote? I'm sure you have seen what we have been doing so far. You have seen that first of all, we want to make sure that all the parties, the small parties in the southern region, they should not have space. I'm sure you have seen. Today you have seen people from PDP, you have seen people from PPP,
PP. We also have people from all the parties here. First of all, we make sure that everywhere must be DPP. That's what we want. That's the first thing. And secondly, I want to make sure that we should remain united. Because it's only through unity that we can defeat MCP. Chabuno munachitisa msonkhano umene ukuno utenga umene mufuna nthavire nawo ndoti bwanji? Utenga ndionena kuti Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 September akukhala president wa dziko lino akuyima komanso akuwinanso. Utenga pamene tili nawo komanso timasimikizira anthu akuno ku Bangwe akuno ku BCA kuti professor akangowinanso pa 16 September azoti mavuto wonse akutha, kani ya njala ikutha, kani osowa ndalama zakunja, kani zosowa mwina shuga pano pasakupezeka, komanso kukwera kwa zinthu economy akangobwera nkhani yonse ikani yakazi kani yake nimene kampeni mukhale kupanga launch ngati chipani kusalapo mpano mawa tikukumana ndi mashado onse tikatupanga launch kusalapo mpano koma ayambe ndi president athu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye muwapempha mashado anu kuti aoneseseka kukonza misonkhano sakungokhala mafuna langa kuzachi umene unali utenga kuti ndi bwino kuti anabwera kuno komanso tifuna shadow MP wina aliyense, shadow councilor wina aliyense tikhale pa ground. Tifuna misonkhano kuno ku Blantyre, tifuna misonkhano ku Mulanje, ku Phalombe, ku Chilazulu, kaya ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mwanza ndi kuneno. Pena paliponse tifuna kuti misonkhano ikhale pena paliponse. Pasapezeke wina ane kuti ya ineyo ndama ndilibe ndi competition ga. Ndi competition sunganene kuti ndama ndilibe. Kwa ndiyeyo amene azakhale honorable. Ndi amene yazikala ndi ndalama kumene ndiye kuti tiye ndonse tikhale pa ground. Ife ngati chipani tikokonzeka kuwathandiza. Thank you so much. Soma kwambiri apo mazimvera nokha pamene honorable vice president amalankhula kuchita summarize za msonkhano onse kuno kuti kodi msonkhano umenewu watha bwanji komanso kuti uthenga wawo unali wotani maka pamene tikuyamba tsopano kukonzekera chisankho chimenechi masiku 50 akubwerawa kuchokera kuno ku Blantyre. Ndikufunireni zabwino zonse kuti munali pamenepo kutisatira satane anthu kuno sanapite adakali pano akuyimba nyimbo ona pangolini koma ndithu pano padakali china ntindi cha wanthu ngakhale kunja kwayamba tsopano mvula koma anthu adakali pano. Zikomo kwambiri mwakoma nonse kuti tinali limodzi. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.